Afetlerden korunma duası. Ey alemlerin Rabbi! Göğün direklerini tutan, yeri sarsıntılardan koruyan, ateşi, Hz. İbrahim'e serin ve selamet kılan Rabbim. Adımlarımı selamete, evimi emniyete, gönlümü huzura kavuştur. Yeryüzünü bize beşik kılan kudretinle, yerin öfkesinden, göğün gazabından, ateşin şiddetinden ve aniden gelen musibetlerden bizi muhafaza eyle. Evimizi, sevdiklerimizi, komşularımızı rahmetinle kuşat. Duvarlarımızı meleklerinle koru. Korkunun yerini güven, felaketin yerini rahmet, darlığın yerini bolluk ile doldur. Senin emrin olmadıkça hiçbir şeyin zarar veremeyeceğini bilerek sana sığınıyorum. Amin.